Nkatho cia mwanya nontu bwa kwona kanya ga kwatana batu ki ndeto cietu cia Weru thaa 7. Uni mbitwa Winnie wa Kinyeru. Tukiambiriria ni ati kampeni kana siasa cia iti kia ubunge gicikone bunge kia Mbeere North kaunti-ini ya Embu icionekete ukagasagasa, uria ithurano binini bithengerete bikirigirwa kubwithika tariki 27 cia mweri uyu. Komiti ya maabithaa ba ukaria kaunti-ini ya Embu itongeretwe ni County Commissioner wa kaunti ya Embu ibethirite bagicemania na kuruta mukana ki baria bakubanga kureta gasagasa ithuranone bii. Sana sana tunajipanga vilivyo kwa maneno ya security kwa by-election ya Mbeere North ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi huu. Nataka kutoa uhakikisho kwa community ya Mbeere North na Embu County kwa jumla kwamba security situation, hali ya usalama katika county na hasa katika sub-county ya Mbeere North, wakati huu tunafanya uchaguzi ama campaigns, iko hali mzuri. Siku mbili tatu iliyopita, tumeona kwa social media ama hizi mitandao za kijamii, kuna matamshi ambayo zinatajwa ama zinatoka kwa hizo social media, watu fulani, bloggers fulani. Wakati unajua blogger anaeneza propaganda ya chama ile yake, pengine anataka kushawishi watu wapige kura kwa njia nyingine ama fulani. Tumeona kwa social media kwamba kuna some remarks ambayo tunasema ina border kwa ile uchochezi. Na ile hatua tumechukua kama County Security Committee, tumeongea, tumesummon wale originators wa hizo posts ama zile matamshi ambayo tunaona ni kama inaweza chochea hali ya usalama katika sub-county ya Mbeere North. Tumesha identify watu wawili, tatu, actually watu wanne. Watu wanne wamesha identify na tunataka tuongee na hawa kwanza, na hiyo process tuko naye siku ya leo. Kiongozi yoyote ambaye anafanya campaign Mbeere North ako na uhuru ya kukuja afanye campaign zake. Ile kitu tunasema ni ya kwamba kuna utaratibu ya kukuja kufanya campaign. Kwanza, wale candidates, sisi hatujui opposition candidate ama ni nani candidate. Sisi tunajua candidate by name. Na ile candidate alisign Electoral Code of Conduct. Ukitaka kuita supporters ama sponsors wakuje wakusaidie campaign, utaratibu ni ya kwamba notification inafanywa kwa police station, in this case Mbeere North ama Chicago Police Station, then ndio sasa wajipange maneno ya security, wajue ile routes nyinyi utachukua, ndio sasa tusikuwe na any hali ambayo itaonyesha kwamba pengine watu wa security hawakujua kwamba kuna rally inaweza kuwa area fulani. Sisi hatuwezi fanya maneno ya security deployment tukisikia tu kwa media. Security deployment inafanywa kulingana na ile notification ambaye sponsor ya rally ama sponsor ya activity anapeana kwa police station. Kungi naku ni ati DCC wa kuuma nteere cia Igembe North Martin Muhia neetete ati kwina nchobi ndigi watho iria yonekete utabarikia taunine ya Lare na beina mubango jwa kurwana na nchobi mwanka ndaika ya muthia. Nicholas Chabari niwe wina riboti iu. Mimi nataka nikitoka hapa Igembe North, niwache mapasta mengi, wengi kuliko walevi. DCC wa Igembe North twe Martin Muia agikujira ati nchobi ndigi watho no ithite na mbere na kwendua nteere mwanya mwanya, mono kinya tauni ya Lare, indi ariuga bo batiitigiria nchobi ino ithi na mbere, no indi bakathi na mbere na kurutha mucako wa utigira ibakurwa nio. Pombe imekithiri hapa Igembe North sana. Kuna pombe haramu huko nje na kuna pombe bandia inauzwa hapa town katika baa zetu. Jana ndo nimefanya mkutano na watu ya rika hapa. Nikawaambia tukikuja inspection tupate pombe mbaya, tutawaprosecute. Sababu hiyo pombe ni sumu kwa watu wetu. Huko kwa vijiji kuna pombe mbaya zinauzwa, sijui Muna, sijui Mugasha, sijui nini. Hizo zote tutafanya nini? Tutafanya crackdown ya kumaliza hizo pombe. Si mulisikia ziliua watu Mutuati? Hatutaki pia shida hapa kwetu, si ndio? Uguo akiuria antu na akari bongwa bathi na mbere na kugwatanira na utongoria nikenda abombana kiri ndwaa ino ya kurwa na nchobi ndege igwatho. Mimi nataka nikitoka hapa Igembe North, niwache mapasta mengi, wengi kuliko wale walevi. Semeni amen. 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 Na mtanisupport kwa hiyo maneno, si ndio? Going forward, we shall be very thorough na mambo ya crackdown ya pombe. Wagu na uritie kinya arithi nabo bethirwe bakimenyera mono igita riri ria mbuga, nontu irio maitha methagirwa magitabarikia. Ile shida tuko nayo ni kwamba wafugaji wetu sometimes wako very careless. Machifu akina Romano tunawaambia waongeleshe wale huko, sababu wale bandits kuna ile masaa wanakuja kuiba ng'ombe, si ni saa 9 huko kwenda mbele? Ikifika hiyo masaa ya jioni, mifugo yako inafanya nini huko chini? Ikifika jioni, pandisheni mifugo yenu juu, tuweze kusaidiana pale, sababu huku juu ni ngumu wao kuja kuchukua nini, ile mifugo. So ile mifugo inaibiwa ni ya those reckless people ambao wasikii maneno yetu na advice yetu. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Kungi naku ni ati munene wa minista, ura nowe minista wa mantu yegie oome na diaspora, Musalia Mudavadi, naliungite ituone kia motungata ya mantu ya kira kiritangwe mathaa 24 kwa ntuku ikarone bio bionthe bia rwang'i rwa Old Mutual Towers, muciine munene jwa Nairobi. Akiaria, Musalia nakathite inya mubango jwa Kazi Majuu, Mkulima Majuu, Mwalimu Majuu na yangi jamaingi jaria yonekete kwithira yakiringa njeki anene Akenya baria bethaira bakirutira ngugi cio oome ya nthiuru ya Kenya. I had a chance to go to the World Bank, this is MIGA, and we had not yet matured as a country for a diaspora bond because you need to have a critical mass of resources that the diaspora remit to a nation to be able to have the gravitas to generate sufficient attraction to a diaspora bond. And that was 2 years ago. But today, I can tell you the figures they gave of maturity, Kenya has now matured to have a diaspora bond. And that is how we can help them channel their resources effectively and also invest in infrastructure and other things that we want to do in this country. You've heard the president talk of an infrastructure fund and so forth. Within that fund, it's part of the place where the diaspora can also invest. And the remittances of the diaspora alone can build a new Jomo Kenyatta airport if they are channeled, aggregated and channeled properly. We can act. Kungi naku ni ati mutaalamu wa gisiasa wa kaunti ya Meru, Oscar Mutugi, naichumiritie na kwithira akiariria ikaro biria ngavana wa kaunti ya Meru, Reverend Mutuma M'Ethingia, ethirite agiitwa i mbunge ya Senate na akethira agiita mugaro na bura ngavana uria wari kuo Kawira Mwangaza ethira agiitwa na akethira agitira ikaro bi. Mutugi ariuga Mutuma kwethira agiitika mbunge ya Senate ikionaniria gitio, na arauritie Mutuma akethira akithikira areani bawe ba gisiasa na akiuria baria bakumiriria mataiti kia ungavana 2027 kwa kanya Mutuma kwithira akirutira Ameru nkui. Mutugi Kare niwe wina riboti iu. Former governor Kawira Mwangaza ethiritwe ari ofisi, kaunti ya Meru neri ikumenyekana ja kaunti iria ikwithirwa itigwita gwitika Senate riria kwina biuria bia utumiri bwa kigina gia county. Ni migambo ya Oscar Mutugi uria ni muthuji wa siasa akiariria gwitwa na gwitika kwa ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia ni kamiti mwanya cia mbunge ya seneti, akiuga ngavana uria wareuka nyumene Kawira Mwangaza kaingi naregaga gwitika. Nandi akiuga ngavana M'Ethingia nathithitie ucore na seneti, na kou ariuga njira iji ni njega nontu ikethira ikithuja na igika werune mantu jegie kigina kia Meru. Ikierekaniria gikiega kwithirwa county government ya Meru ni ikuhona summons cia Senate, tukethirwe turi county iria ikwithirwa itikuthingatira mantu jaria kana mawatho jaria jekaniritwe ja katiba ja kwithirwa kwina accountability ki njira iria mbecha cigutumirwa. Kingi Mutugi naugite mbunge ya Meru nionete kuraja gitumi bethire bakieberia Kawira Mwangaza obisine, akiuga ni kwari na winyangia bwa kigina kia mwingi, na nikio gitumi kaingi arega gwithira agitika mbunge ya seneti acokia biuria, na akiuga giki nikio gitumi ngavana M'Ethingia ethirite agita seneti nyuma ya kagita gakai muthingatanio. Akithithia impeachment, kwikio boonete niuntu kinya the sheer number ya summons iria ciithiritwe cirio kwina audit queries inyingi, ikwonania gwikio county assembly baiji kana boona bari oversight house ya aja county, kenda bakinyia kuuga mbecha itiutumirika bwega, summons iu icio tukwona thaa ici. Muthiene Mutugi natarite ngavana M'Ethingia akimwira gituma kia gisiasa kiria ikuringwa ni apinzani bawe, akethira akikithikire ja guta njira. Aria amwirite mukari wa Meru niwe ukethira akimuthurira ngugi iria akethira amuritirite siasene cia mwaka jwa 2027. Kaju karia maybe Mumiru omba kwithirwa akimwira igu concentrate na ngugi iria akuritira Meru, deliverables iria akuthithia, na igita ria kura riakinya, Mumiru wengwa nandi aka decide kethira gwikio akethirwa athithitie kia gutuma aringirwa kura 2027. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Nkatho cia mwanya mono kiewe Mutugi Kare na kiewe mutegeri kwithira witite a mbere na kurumira ndeto cietu cia Weru thaa 7 ugeta kurai tucukirite na ndeto nkuruki. Twacemanitie amwe twinthe. Safari Park Hotel ni kubanganiritie nchamuro ijikene ja mambura ja Miru, iri njira inthongi ya gukungwira untwire bwa Kimiru, gukurukira rwimbo, mikinyo na kinya mirire. Mambura jaja jagakarika ntariki 15 cia mweri juju, Nyama Choma Ranch, Safari Park Hotel and Casino, kwambiria thaa 12 cia ugoro. Njo ukujire mwago kuma kiri Kamano and Band. Kirindini kiari kingi. Kiana kia Tharia. Kithambara Dancers na Chuka Dramas. Mambura jaja jagatongerwa ni MC Mwanonti na Mugongo. Igwatire tiketi yaku narua. Gutonya ni 6,000 o muntu, 4,500 kiri mwana o miaka 4 gwita 10, na 11,000 o couple. Marija mwanya ja weekend ja kurara ni 8,000 o muntu, kuri na bed and breakfast. Ria thaa ii gukurukira paybill number 548100, account number iri riitwa riaku. Kenda kwigwatira kanya kurio, ringa thimu gukurukira 0709 732 000. Turombe, romba Mwathani, romba. Nairobi imetekwa, taifa la Kenya limetekwa, lakini Afrika ya Mashariki imetekwa. Uwanja sasa unapendeza, uwanja umetaradadi, mashabiki wa Gen Z nao pia wapo. Vaa kanzu, nenda msikitini, piga sala. Wa kubeba gulu abebe, wa kubeba ndonga abebe, wa kubeba ngoma abebe, wa kukesha na maombi akeshe, wa kupiga goti apige goti, amwombee adui njaa. Sio mchezo wa kawaida, asikwambie mtu. Ni mchezo wenye historia kubwa. Kiki, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ti Nice na Nice Extra Premium. Love carried them through time. Umekuwa wapi hii miaka yote? And betrayals tearing their lives apart. Nitafanya chochote kile kulinda familia yangu. Turning what's sweet to sour. Jaribu kunitomoa. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Sitaki hii premium, nataka premium original. Hata hii premium iko sawa. Nataka premium original ya Kavagara. Mbona hata mimi ananiconfuse? Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shushu, usichukue ingine kama si ya Kavagara. Aha, hivyo ndivyo kinaumana ukikosa original premium. Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Kama huna premium original, nirudishie pesa yangu. Wahubirie wajue, premium original ni hii ya Kavagara na ngano ndio hii. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. We are turning up the heat on StarTimes. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E Plus. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Ngakwata ugeni o ringi na nkatho cia mwanya nontu bwa kwithira witite a mbere na kurumira ndeto cietu cia Weru thaa 7. Twicokera, tucokere na riboti ya mwanya gichunchi kia mbere kiria tubanganiritwe mwandiki wetu wa ndeto Anthony Kathenya, kiriro kia entia miraa Nairobi, na arakumurika mathina na kiriro kia abiashara ba. Thaa 9:30 cia muthenya, endia ba miraa thokoni ya miraa ya Pumwani ya muji wa Nairobi bakiamukagira miraa iria yarikia gukinya kuuma kaunti ya Meru. Etithia ba bikibiki, akamati mirigo gwitukira miraa uu, bakijukagia miraa ino na kumirekeria kiri endia ba miraa ntere nkurani cia muji wa Nairobi. Bubu nibu bwithiritwe buri withire kwa miaka mingi ya muji wa Nairobi, na kwina Amiru baingi bendetie miraa kwa miaka ino. Kuringana nabo, kiri miaka mituku thoko ya miraa muji wa Nairobi yari mbega, na endia ba miraa ni begunirite kimera giki bakionaga faida nene. Aitha, o buria miaka itukaga na thoko cia miraa kwingwa kiri ndi kathumba cia nja, urito bwa ikarikari ri bwithiritwe bukigwika mpaka miukoni ya endia ba miraa banini, to Pumwani aki, indi ona mitaani ingi a muji wa Nairobi. Biashara ya miraa yongwa ni ikaita ikithuka o ntuku o ntuku uria wita. Kuma riria, uyu for example, riria ndaire ku 2005 kwambiria kwendia miraa, miraa ni itaete inya London. Na ita London, most of the foreigners babeya ibeya thokone miraa kwenda kumenya miraa yuma. Beya ibethera miraa itikwa handled na njira yairite. Bethera itikwa na njira yairite, ntijo thi report iriku baikagia na London, kana na miraa yeta in foreign countries, mwanka hatuika miraa ikaingwa nthi iu cia ome, na itelezerwa sababu ya kuingwa imbi. Kwou miraa yani ere campaign tu. Nukwigua? Muntu aicwire giti. Lakini riria ona giti kii, ati tutethagia. Tutiawa wara twethagia atia? Wara tuturaa. Nukwigua? Kwou indi thoko yetu ya miraa ite wite o ntuku, o ntuku, o ntuku. Riu aria ikwetha igitundu kia miraa gikiuma, kwethira ni 3000, ukiuga ugekethira ki 4000, watuka gicoka 2000. Kana kwethi mwaka juju ungi jukwiya the same, the same, same thing. Mantu yeta yakithuka we. Itara 20, katuwe miraa kwirwa twatuma miraa eta London na Holland. Itara miraa nerambia bweya. Na mbere nontu bwa mbere biashara ni nwona antu ibara mbeca inya itari nungu, ni iri umu muno. Itara mbere miraa nara mbeca, lakini nontu thaa ii uti kintu twona kintu yani twi compare na mbere, mbere ni ona mbeca, thaa ii uti kio twona. Kuringana na biashara baba ba miraa, to kwingwa kwa thoko cia miraa nthi ya Kenya aki kubathukangiritie miuko, indi kwina mauntu kathumba, ta ari mbume ya muturire, untu buria butumite ari ba miraa kunyia, mathina ma igeria ria gutunywa thoko yao ya Pumwani ni atongoria bamwe ba muji wa Nairobi, ona nyuma ya wendi bwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kubaa kieni kia thoko yao ya miraa, na thoko iria yambiritie gwakwa, kuthinwa gwa kamati na endia banini ba miraa ni kanju ya Nairobi, wagi bwa thoko mbega na ntheru cia kwenderia miraa, miraa kugwetwa twa ndawa cia kulebia, na hoteli imwe muji wa Nairobi kuria gwitikiria kuriwa kwa miraa kiri hoteli ino, ni mamwe ma mathina maria mathiite na mbere kwongera methori kiri metho ma aringi biashara baba. Mwakene wa 2014, 2016 na 17 au, ikwethagirwa kwina kinya aria babaingi sana ba miraa, nontu bei yayo itari iguru sana. Lakini o ta uria uchumi bwetire mbere na bukicencacia, antu babaingi ibamba kwithirwa bakiremwa kinya ni bei iria ya miraa. Ukethira muntu wendacia miraa imingi sana yo, kinya ngiri kinya 50, thaa ii atumba kwithirwa ena miraa ya mbeca iu ni u ngiri kinya 20 kana 10. Batwi thirikari iria ikuo ni itwirite itweterere itwakire kiani kiu. Lakini kwi baria bangi nabo bakuya kinya na rungu, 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 bakienda ututhamia kana bakienda utwangamisa. Batwi mieri ikiluka kuma, I think, kuma mweri wa 5, tupitiite thina inyingi muno, tutimama, nontu bwa kwirwa aria turia twakwa akurwa, aria turia kuokwa ibanda, ne kawe MCA uria uri aa, uu no kwenda ututhalilisha, kana nakwenda utwinga au na njira iria itiairite. Uria thirikari iria nene iri iguru na aria twaindiite yatwokera kibanda. Nkatho cia mwanya muno kiwe Anthony Kathenya, kiwe mutegeri na ki bonthe baria bomba kwithira bekinyaniria ndeto cietu cia weru thaa 7 ntuku ya rwari. Ngakwendera kaita kia na ntuku injia, uni mbitwa Winnie wa Kinyiru.